Виктор Алексеевич Савин. «Сыктывкар». Поэмаысь юкӧн. Сыктывкар, тэнад история абу зэв ичӧт. Тӧдӧмысь дзик пыр тэ карӧн эн ло. Кар нимсӧ новлӧдлан, честьтӧ эн личӧд. 153-ӧд во. 400 во сайын тэ вӧвлін починок. 300 во сайын тэ вӧвлін погост. Ёгорей вичкоа, квайт керка чина. Сэсянь, дерт, карӧдзыд зэв ыджыд кост. Троица вичкоын звӧн кыптіс, брун. Во вӧлі 780-ӧд. Важ ногӧн кадыс сентябрь 10-ӧд лун. Сыктыв сикт вечмасис карса уставӧн. 323 дом да кабак. 11 лавка Сухановъяс ставлӧн, тӧргӧвля нуисны не кое-как. Во чӧжӧн сэн кык ярманга гальскис. Сэкъясӧ бергаліс уна купеч. Устюгысь, Яренскысь, Совдорысь, Ляльскысь, быдӧн сэн сиавліс сьӧм кыян леч. Вӧлӧгда карсянь ушкуйникъяс ногӧн катӧма Сыктылӧ вӧвлытӧм могӧн Жеребцов. Ыстӧма сійӧс наместник. Ветлы пӧ, кӧть сэсся треснит. Сета пӧ ме тэныд сэтшӧм приказ: Сыктывлы явитны царскӧй указ. Тшӧктӧма Катерина цар сиктты пыдди восьтыны кар.